satung tungsuka. Mo bondhu bo miya call khai sajak phainai samani tamo khai tong aswk bo, bo tongle aswk bo. Bo wa wa aswk bo. Ora phaikna. O, de ma kha to. Aswk ni gara bo sajak. Bo tam song lekha. Miya twi ang bono call khai sajak le. Ang ta mobile tujak liya. O bihing paiya ba bo ongkho mai ta tari. Kutu ongkha sai maliya mo bondhu bo. O jaga kisa nani sa manta bo. Amo asuma asuma leng thang le. Ora phaikna bai khorang khna bo. Abo ya le. Buthadi. Abo ya na. Tam sule hino. Ari ta sadi ang bo yang yang kam phai le bili. Chuma chuma yang ruwa su tham le ang bo. O te kum jaga ma habu ka bai si. Phadi akor. No phunung kisa. Buko boyeng bobo jaga beng ba. Iko moya tikhu buphang sina do. O buphang humani. Abo bo mana kuda. Abo yang tikhe pura. Oh, hingke nang jotono salai khna ble? Salai khe ang, salai paijak no. Hingke malik khe tam hinga bwtwi phalna de hin. Malik to phalnani sabo. Hingke to hakon hachuk kok salai. Hakon hachuk di. Hachuk ara bai salai silang kisa. Akon busur himba jaga kha. Jaga khai to sabli bobo. Bokong kotor kaisa sata. Ba, koi kating biar koi kaning ba. Jaga le busur bono mane sujaya khuta. Uff, belai dam thang lab sungke do ap to kokroi to khno. Jaga khai emne kaham no. Nungke sari kaham salai ta. Acha thik ase ang sarigo salai nai se bono. Sarigo sabai? Ano sanai ta. Ang sari bujikha. Ang call khai nai do. Ang nogo kisa kam paile bujikha dari thano. Nung ang timang no. Khali kam paile ma. Nung bujiya taxi ko. Kumun jaga thangai je phungo nok mani. Ang boso kosto ka phaikhe sai ma auto bai. Ang to saimano ni kosto bujigo. Nung ban kosto buji ta. Nung bihing paya sible asuro. Nok khai am tima sao. Ang haike tongdi. Ang kaijak ya. Ang oro kisa thobai pai, oro kisa thobai pai khe tongo ang. Wngkha bwla. Sacha kalai bwla nung man jaga o. Ang haike tongdi. Aphuru semna no. Dong khe bondo ang kisa tongsa ita thana khe. Ang mangala kha nung thaji di himbai. Nung khe kok kisa ma bujiya na. Di boron dong kha ang thana ang nogo thang nang sono phatra ye. Gari ta ba ang busung le sano ba. Ari nung turu turu hin thana ba nung buji na bwle ang tak thang khe tisa mami thang thana. Nung atui no bihing pai ya kon. Sari sari buji kha. Thik ase kon. Kam hamya sadi. Te rang ni bepar sari buji kha. Acha thik ase, te ang call khayan do. Acha thik ase, thik ase. Buji kha. Thik ase. Thang khai dua. Acha ang khai. Do ang piyo, ke tun din no. Ang bo. Tun mane kebal dut tam buji asuk. Tu no atu na ko. Thang ko thang da. Thang ko. Ada. Ang thang. Ai ko thang da. Ta ko. Ku. Ding no pa ya, kita tun din sama tun din ka. Ding ta lamang tong din no. Asam ku. Emno, tang phai nangkha se mobile nai tong. Mui songo da? O thebong herapjak songa di. Ba, nangkha mui sini songmaya na? Tabuk se muthung bai bono. Mui sini songmaya nok le kubui no yang le yang le songma tak se bukhai. Mobile nai tong, mobile nai tong, tamo abo se. Tabuk se phone nai ba. Nono kung sanam songya. Sakeno joldan simi. Akha tak se phano ta mui songma le yang le se tang hiya diba. Tabuk se muthung ri wngkha khe korom ya diba. Kom da bo. Nwng kisa songbai tamo kisa. Aya. Ang bini na hari lewra. Ang na oku mana hana ba mo. Su sadang para para tak nogo phai leng leng sa. Koi kya? Khama kya? Alai mai sai phikha muno. Mai sai phikha? Ba, bukhro mui munui mai sai phikha sa. Iko ta mui mung khai kari khen sakha ta. Mai khuju kang kha sai phikha te. Ta mai khuti ya san bal kha. Nung le cherai kuli bam tong kha ba. Olo phan chasu tin tong kha ta. Nung bo. Nung khursai mai diba thang khursai te nung. Nung kisa khuli phai khe tam hamsa. Nung khe mai sini khursai maliya. Jesa ba ano satung sing kha ba. Mai misa ba ang no, khursa na ba ang no. Nongo tesa tu ang tu guro nongo tesa kai. Song chana siri me abar se khur na. Nok dine dine ai bisi lari kha piya. Mai sing khursa miya. Turi hori kului hori ano. Hinde. Than mai sadi. Mai kisa si khuri phai maya. Ningkha mai sing khursa miya phone la. Turi maglo turi. Kolom da khana. Tam la khala. Tu de ang bam phone bona. Mai sadi. Kisa khuri phai de. Ningkha tam khursa miya sa. Nung kisa khuri phai khe tam khursa tu de bona. Chera ro keng keng dong or khadi. Than mai khursa than than than. Ang khur maya ma nung khe khna ya de ba. Ningkha khursa na si maya. Ba. Song suk pari khe nang khur de chai miya. Tu de ang ba man than khuri phai de. Onda ro. Ang keng keng nung chera lo kaman khadi. Than mai si than than. Nung kisa khuri phai khe tam kha mo. Nung khursa miya de nung kha. Ang khur maya ma nung khe khna ya de ba. Tang nung khursa miya sa, mai sing khursa miya, nono te burke tono la. Ba, nare, buki asuk leng mala phai si mami songo. Nono kunda sa, ni din din phia bela aglai khno. Din phai ke phone bai mang, phone bai mang. Ang bo kok sa dol tang bo. Kok sa bla. Ngab ni dol kok sa mo hui kok ar ke kok sa dol ba. Ang boro hui kok sa sa. Saya tong te silai bela bo. Tu de ang baba no. Pondoro. Takha mai sing khursa miya bo. Chera kli tong chena nang aro kung khaya nung ya khe tini khadi do beng beng sa ro khe ba. Hodi thai mai khuri phai de. An cha de oro ye. Ang khur maya ma nung khe khna ya de ba. Tong ni che khe che an ta de. Ma, sing khursa maya la bo. Sai bang khe. Mai ponto khursa ri maya pho. Kok kom sari do. Phone boro thakang nano call khainai. Boron loi suma ba kisa kheno no call khainai. No gana kaje mo des dira su. Kisa khen bunga bunga nai la. Nung bo chari na hintu khuna bla no. Ke tangai ni ke khursa mesa mari sida no song dikha bla. Nono bahai sakha ble. Je phaima yagulo bo ika tino 6 mas kheno ma bo thwikha. Baba to sigang thwikha thwikha. Abo sini wansukna bai ringya naila. Non te tam khaida tong sala. Ha? O cherai bo ho tongo nono kam khaida. Aphuru bai nogo ma roho tingkha. Te bwrwi tongna hwn sakha de. Nokhe ano an ma baba si buya kunu khano tamni busa. O ang khe kebo ya khan ang khe kebo nono bumi ya khano no. Busa ka thike buwa. Tamo ani khe takhuk bukhuk kwrwi hwnwi na tikha. Ba, nungbo naidi phiya thekalai khe ko. Bok simi takhuk bukhuk tong hwnwi buma bupha tong na tikha. Ani ma ba kwrwi hwnwi na tikha. Hai sak simi tong hwnna. Hwnkhe nwng ate khe buna nango a. Nang te bwrwi tongna hwnka. Ni tongmo nwng bujago. Nwng muti khe kunu songsa khaima haida. Ang to si tongya nogo. Nwng tongo maya muti khai. Muti kunu songsa khaima bujikha. Ang thana si nogo. Nwng tongmo kunu khaimiya. Hore. Nwng chini thang chini nai do. Nok dolong chini par nai nwng chini tamo. Ang thakai nwng tamo phaina sa. Wa sing khanga khor chumano. Dori de. Tobsi bo kiriya bwla ha. Dine dine sal bale nina lene. Tang per tang phiya nwng jang phiya. Dori de. Bisi lai khene la. Ang tamo phaina sa angkha. Muti song khe nok ba. Ang to si tongya. Kom da bo. Biyang thaka bag ro. Khang jine ba tikai ha. Tong tong di nwng. Tata ni. Ni abin che ja. Ngi ni ta. Tata ni. Tu de ang nogo thana ni. Nwng ki nok dong se parang de. Tang. Nwng thana tang phanya sang kha. Bo ber mukhe na. Bera ya ang. Ni je dan sera bo. Ang thaga. Kisa khna. Ude. Tamo ta bo khai. Wa, ke bo bera ni. Ang tong ya nogo thana ni. Tong si tana ni sing nala. Tong le sal tia bo si sara. Dor mukhe na. Ber de. Ang tong ya nogo thana ni. Dor de mukhe na. Tam kasu sa kasu sa no. Boron tong suno ba. Yang bade, asuk di. Ang asuk ya. Kali bali. Ta tang dan bek hode. Ba. Hode, hode. Hoya ang. Hode mukhe na. Mugi la ke jam ko. Nogo thana ni ang tong ya. Okni tali bali tali bali la. Tabung te phone. Dori de. Tong no. Aya. Tong no. Tong no. Ang se mi ang tong ya hode. In bagan dukma no cherai. Iko dukma ka. To de ang mano phone khainani hode. Bali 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 sok bai. Kaisa si muchung na nong tamung. Tamung kha ba ang. Nong sing nokhone taman khani. Ang okhona ne. Pi ungha phar tang ang sok mai. To de ani phone. Hi phone hi. To de. Nong chan nong nokho taman khani. Bo khone sok mai. Hello. Ama na hana di tinong na no bui. Do phai ga de. Tabuk no phai de, ang sai miya. Da ko toni kha. Nogo tong sini lewra. Sida. Uff. Buang la kuri sengla. Nijino khamuti khaileo na. O hamjak buri tuma bo. Bo bujinai kwrwi bo beng beng. Mo kwpala tei hamjak jino mo kwpala bwtwi santhok hani. Phailai chabo nang tabuk. Buma so thumbai para so thum phailai chabo no. Uff, tamsi saka tabuk ang phaikha hwnkhe. Jesuk bono hamya hindi, sable nijini bwsajwkno hamya hina bai hino. Ang le kebo kwrwi, ma bo kwrwi, ba bo kwrwi. Saichung tongjakmani. Samani sai hamani mo. Kwpal ba bwtwi santhok sidu. Uff, jemang suan. Nogo nung tongmo sung yen. Tam ji khaini khe. Hindi tha tha. Amo gate o soi kwlanga na. Kaham khe sode. Tamba wnglai, tamba soklai. Kun than chap maya, mo chere rwnga. Maliyo. Daily no bu. Hindi, hoting buma. Sadung tongma bo. Aro thangbai le. Abu samari no tini le kisa. Boro ni ang kha bega bus phulani. Abo tamo ang kha. Ma tua, boro thanga siro. Nihila ma tua no. Hindi, hindi, nai geri. Ta kudia. Tamo. Tamo bai lama. Chino ano buo. Tam go. Beng thang ta kha no saro beng thang sa. Bo thang sudo mai kisa khuri di ma si khuri ya. Tamo abo, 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 tamo wnglai, tamo wnglai. Eda. Daily, daily no, mote khe phone khlai, ang bo osojjo nang kha ble. Iya khe himsi di. Nogo. Ang amo tong liya. Ako nihingari, no saro nihingari. No saro biyang thangka ba, no saro. Bo thang sido thaichung go. Biyang thang borok thang lo, naigeri pura, borok thangka. Tam khaini, mo jeng ma tang thaka. Sai bo bujna kri, phali chakan khodai ko. Moda tei sai hamsi no. Tak phaisaka tak nai saban do, Mahabharat cholon tabuk. Kon jesphang to, tei tam khaini. Bile buini busa, bui khe saiba hamo, ang le ani kebo kwrwi. Uff. Tamo khe nang sagari. Ang le kebo sanai kwrwi. Bile taha bo tongo, ang le kebsi kwrwi hwnkhe ba. Takhang lai sakho tei khe phaikha. Mo, mo. Jeng man thu thang naigena khomse sako. O chwla kha. Naitung nai gedi, boro bo kha. Tabuk khe boro bo thang tongwi kha. O chwla kha. Buko phaikra no phaikra. Ma kare phaikra. Nok solo bo. Ma kare ang phen ri rigena. Rigedi. Asuk baba. Sung suka. Asuk na boro. Tungjak kha to. Oh, oi, se sadung tungma bo. Asuk di, norok bo. Ang ma asuk nai, asuk lai no. Boro thang tong sa norok. Haya ma oro no. Tamo wng lai hinkhe no? Kok khai ma si baba. Ang bo dukan phaimani leng leng phaimani. Abono mami songni ma bo songya hinkhe ba ang no songkha mami khai to. Mami songya khanai ang khai mai chabai kha ta. Hinkhe bono mai khur chani samani. Abo se ani se mai khur ni sa wngkha. Hinkhe ang bo khur chai mani sai kha ta. Ako, norok bo o nihik rok le cherai kwlwi bai ako bai. Norok phone le kisa song sugwi khur chari ma mole. Abo bai aswk wnglai nang ba. Ang bo khur chari baba, tini simi si sajak khur chari mani ta. Nong no ati hinwi se joto kisi rohoka bole. Mai khuri di ma si khuri ang no sugwi. Fridge sanka, fridge rohoka, bike sanka, bike rohoka. Ang bwsajwk joto si masa sujung bwla, ang bo nogo twlangwi pusi toni ri mano. Nogo ma ti chamano abo lai theka. Ang khai bono tam khai tong ba. Daily walai hin khnao. Daily walai hin khnao. Abo twi he. Bo si bile. Chamari kaham hi tong male. Ila sano bo kisa luk no tong na. Te tamo san ko. Sade, mani kuni sanda norok ka ting lai kese kera. No abo tam na kok se baba. Bike rikha, thani ja phul phan ja rikha, phul ta gari ja sa norok gari ja sa. Nong no ba mani sana ka agi sa le, tam no mani si ati kok sa ba ati rok. Tamo abo, yang kere kuli ba ko bai, norok tabuk khaina nang ka. Nok si kam hai, sana gale nok si uti ke sai tong ke bajo ba nai bile. Ang bo pusi chari mano, kaisa joti khe. Nong no tamo riya tong kho. Aha, baba, no khe tam lai thika dini kok samani. O, chere masa. Nok bahai mani khuni tuse kok sai tong abo. Ang mani sanga bo se mani sanga bile. No ro, no bukhun hi tong na bile. Ani ro chere ba ko bang. No ro kisa koso khai di ta. Abole bulai tok lai na nang ba. Bo mai kisa khuri phai, se khuri phai maya. Iko nok jodi kok sa hwnkhe no jote buskoni bar nai bile. Hwnkhe nok mami twi song chari phai te tham saba. Ako nung khai. Chamri sa wngo hwnkhe mami songjak hwnkhe tangwi khurchai maya ba. Thase bani kok sada maya. Ang khurmaya samai bo se khuri phai ang kha. Kisa misa khai di. Nung bo cherai khwnai tongo hinwi simi tong khai bo wngya. Ba ko. Mating bo cherai kului gwnang ba. Do tonga thula. Te kisa cherai tor khai lo khai bobo song sugui chari wan ta nong no. Ate baba. Nini hoite bo bari bo. Kisa bosong bo nang bla. Khorong khlan di. Nai nok ba agi bo nai nok ba ang buja kha toja kha. Nok bo wansuk di buji kha, ani khe kep kuri senglai nok ana di khe gati da. Wngkha nangya. Tongna nangya, chung song suk chari, chung toni mano. Nok tong di. Hwnkhe nok twi song chari di. Nok no ba kebo kuri buma pha kuri senglai hinwi chung bo. Maya khai no je hima je hoka bwle. Nok nogo bo da tabuk bukhuni kwsa khe tonglai maya. Din thugui no walai nani, din thugui phone mang, yang phone mang sao tongkha. Kalim bulai lai, kalim bulai lai. Last last issue ang kha para o bui joto songlai o, tamo, tamo, tamo hwnwi. Nojok si bile, nogo phaikhe bono phone bai mang, phone bai mang, mai mung sogwi phone bai ya. Tamo sajuk, sajuk, nok hamkai le ham thaka bwla. Ang ba kaham tongo. Ako nini rok bujiya phano, no phano, kisa buji di ta, hai. Chere khwnai wngkha ba, tabo kaham khai tonglai di ba. Abo masa, masa hor wngkha masa twi wng di. Bukhuk nini hor bai hor wngkha yu dang ba. Ang tei busu nai tongmani, usu bosor naima naimani usu wngkha. Nok bo saimana ma. Nai nok nang busung nai nai tokha. Bono ba ang kun saya. Daily nogo phai khe phone bai thungjak mami songya kun boya. Ang na nogo phai khe mami songma chao. Daily songya di ba. Songkha nang. Nokha phone bai mang tongo hai da. Ha? Aphuru kisa tesi phone naio. Akon tongla di pura. Kisa bokhorok thanda khe tamno tongnani he, nung khai no abi. Tamno tongnani. Nin bwsani no bo kisa naina nang bole. Naibai kha. Hai walai burum burum phaio tlango, walai burum burum phaio tlango. Amtwi hingke o hai da, amtwi hingke songsar wngo. Te wai buchuk khwnai tongna. Oro sabo tong hini bini bwkra juk da tong, bwkra tongo, ha? Kisa kheno walai bulai. Tamo no khai tam hinsa. Nok da khai tam khok maya cha khuk phano. Sade. Nok si bile nok ki tam tam sai tong kha. Kisa khen talang na phu bokha. Ya tang so ta jori trang. Tang nai ta, an busa jong nang tang nai ta. Ta jori tun. Tamo. Ang ti usa ang ke pusi to thep ta riya khuna bole. Nok da oro. Norok puila bati no waisa wani trang. Ang ti ngoi chaya ma. Ulo te sa buti ung nai gana, i waisa nai nai gana. Nung bo kisa nin tong nung kisa pal thong di, phone rok bai ta thung chi di se gana. Nung bo no chamari hina kare busa tong hin tong di. Sob somoi tlang le no, nin kok bai ang tlang tlang tongo. Param borok bai ang tam hinjak sinani. Tamo ma te? Labo la tam hiya. Kichu biya no, buti hai mai tong no. Tam hin, ai ni mani kok tam sa gana gari. Khana de, bura nung bo, tlang ya tini. Ni, aku tong ni nogo no. Ma kali muti ma, wala khena o thang, o thang ko. Ta wala si de. Ongka ma ting. Ni mani kok bo, khana naga di ta. Ang bo nai nai ya no. I waisa, i waisa bara ya phiya. Phiya, tilasa. Bare bar, bare bar khwnama balukha. Te waisa khe waisa no khang hung kori rijak ano boro chamri chumuru. No sajwk no bo kisa nai. Wngkha, wngkha. Khali khe bwsa mari, bwsa mari mama. Nini sajwk tong khe nok tanai di. Wngkha, chwng saka. Kwchak khai tonglai de. Aw, ta walai lai sidi ko. Bui, buino ang sanani lasi sukka. Mwkhang phunuk manliya ang para o. Kisa khe nong khobor khwnama khwnama. Nogo kisa kisa walaima ba, nogo sob somoi phone ta khlai sidi. Ang bo lachi kha. Buji suji choli lai di. Sikna. Phaidi ko te tamno. Kok no kisa khna di. Te tamno sai tongo phaidi. Ako nai thalai de. Chung thalai ka do, mate. Non se da. Jong wala khe no call ta khai nai. Bin bangwi ta no phai din do. Bukhai bai no di sana wa. Bin bangwi ta no phai khana bukhai lachi mai singcha. Ta khai nung lachi mai no. Opoman nai la bin bagwi. Nok te wansukna bagwi ta rung nok te. Kisa misa hinjak ta o sa sa di nogo.